Muthenya wa mundu wa guciarwo kuragwo uri wa bata na angi ni mokungwagira na njira itiganite. No kuri aria maciarirwo tariki 29 mweri wa keri metagira ihinda ria miaka 4 niguo maukungwire na uguo tugethana namo aria makungwagira muthenya uyu na Mobi wa Wanyu ikiura ni mumwemereke ceceni-ini ya Kameme TV ni umwe wa aria maciarirwo tariki cia umuthi. Mobi akioneka gukenera muthenya uyu no kiuria ni hihi mwaka uria ukoragwo na mweri wa keri ugithiririkira tariki 28 we aririkanaga ri guciarwo gwake. No nginya ningi tucokerie Ngai ngatho o mwaka kana mweri 29 iho kana ndiriho. Koguo ni ngoragwo ndina mundu wina munyaka muno tondu no njagure gukorwo kwi mweri mweri wa 3 kana mweri 28 mweri wa 2 na gutire mundu ngikinjuria kiurio tondu mwaka ucio ndukoragwo wina 29. No ti andu othe hihi makoragwo mari na bata wa miego miingi ria muthenya ta umuthi wa kinya na Mirika Cherotich ni umwe wao na icira ritu kuri aikaraga turamukora mihango-ini yake ya mutugo hihi aya gukorwo ni undu wa guikara miaka 4 atari ona muthenya wake wa guciarwo nikio gitumi kia age miego miingi. Kuna vitu zingine more important than birthday, so imefika point where nasema birthday is that important anymore, considering yangu nitaingoja for another 4 years, so niko today is just another day. Kila mtu home actually alisahau, so niko ni sawa. Milkoria ri gukinyitie miaka 24 akungwire muthi wake wa guciarwo maita oro meri tu na aririkanaga riria andu a family yake maraukungwira. After Christmas we celebrate birthday ya everyone, then after that now ni hivyo. You can forget someone else's birthday and still okay. Me feel down sana nikiona watu wana celebrate zao na yangu najua kitambo ikuje is far. Na kitambo hiyo ikuje is far. Most people even forget that your birthday didn't exist in the first place. So but me celebrate with my friends zao ya. But mine sina interest kabisa nayo. Mwaka uria mweri wa keri uthiraga na thiku 29 ukoragwo wongereirwo muthenya umwe niguo kuigana ni imera itiganite thiini wa kalenda. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Milka. Happy birthday to you. Aria marakungwira muthi wao wa guciarwo muthenya wa umuthi megwetera ihinda ringi ria miaka 4 niguo magakungwira ringi handu-ini ha Kameme TV. Njitagwo Waithira wa Gicohi. Cheers to this and so much more. Thank you. Happy birthday.